Hello student, I am Dr. S. Kandare, HOD, Department of Botany, KMC College Khopoli. Title of presentation is Gene Interaction, Part 4, Epistasis. Dominant epistasis and recessive epistasis. So in this part we are going to learn epistasis, that is dominant epistasis and recessive epistasis. Contents: definition of epistasis, types of epistasis, dominant epistasis 12:3:1, dominant inhibitory epistasis 13:3 ratio, and recessive epistasis and supplementary interaction, that is 9:3:4 ratio. So this is the content of our presentation. Let us begin. What is epistasis? So first of all we have to see the terminology, that is epistasis. So let us see what is epistasis. Epistasis is defined as the interaction between two or more non-allelic genes from two different loci where one gene masks or inhibits or suppresses the expression of other non-allelic gene. So basically this is the phenomenon or genetic interaction that occur between two non-allelic genes, that we have to emphasize here. This is the most important thing you have to keep in mind, that this interaction called epistasis is non-allelic gene interaction. So that is two different genes located on two different locations of the chromosomes interact together, specially to mask or inhibit or suppress the expression of other non-allelic gene. या ठिकाणी एपिस्टासिस म्हणजे की दोन नॉन अलेलिक जीनमधली इंटरॅक्शन आहे आणि त्या ठिकाणी एक नॉन अलेलिक जीन दुसऱ्या नॉन अलेलिक जीनचं एक्सप्रेशन मास्क करतं, म्हणजे लपवून टाकतं, त्याला एक्सप्रेस होऊ देत नाही, किंवा त्याचं जे काही फिनोटाईप आहे, एक्सप्रेशन आहे, त्या एक्सप्रेशनवरती थोडक्यात एक प्रकारचा पडदा टाकला जातो, मास्क केलं जातं. त्याचं एक्सप्रेशन जे आहे ते थोपवलं जातं किंवा सप्रेस केलं जातं. सो दॅट इज एपिस्टासिस. Now epistasis is the term that actually means standing upon other gene. तर या ठिकाणी एपिस्टासिसचा अर्थ आहे की एक जीन दुसऱ्या जीनवरती आपला प्रभाव टाकतोय. Here this epistasis seems to be an interaction that you have studied between two allelic genes, that is dominant and recessive interaction. But dominance and recessive interaction that occur between two allelic genes, here the interaction is occurring between two non-allelic genes. That is the most important difference between dominance, recessive and epistasis phenomenon. So therefore epistasis means one gene stands upon the expression of another gene, or the non-allelic gene mask or suppress or hide the expression of another non-allelic gene. In epistatic interaction, the gene which suppresses or masks or inhibit the expression of other gene is called epistatic, and
The other whose expression is suppressed is called hypostatic. So, in relation to epistasis phenomenon, two important terminologies you have to remember, that is epistatic gene and hypostatic gene. So, what is epistatic? Epistatic gene is the gene which suppresses the expression of other gene, and that gene is called epistatic, and whose expression is being suppressed or masked is called hypostatic gene. So, here you have to remember that जो जीन दुसऱ्या जीनचं एक्सप्रेशन हाईड करतो आहे किंवा मास्क करतो आहे त्याला एपिस्टॅटिक म्हणायचं, आणि ज्याचं एक्सप्रेशन सप्रेस होतं आहे त्याला म्हणायचं हायपोस्टॅटिक जीन. सो these are the most two important terminologies that you have to keep in mind while learning this epistasis. Okay. Epistasis is similar to dominance and recessive interaction, but in epistasis two genes occupy two different loci on chromosomes. तर या ठिकाणी जे एपिस्टॅसिस आहे हे आपल्याला डॉमिनन्स आणि रेसेसिव्ह फिनॉमिनॉनसारखं वाटतं, परंतु ह्या ठिकाणी एक महत्त्वाचं गोष्ट लक्षात ठेवायची आहे की हे जे दोन जीन्स आहेत ते नॉन एलेलिक जीन्स आहेत. ओके, आपको यहाँ याद रखना है कि ये जो दो जीन्स है जिसके बीच में ये इंटरेक्शन हो रहा है, ये दो जीन नॉन एलेलिक जीन्स है. दैट इज़ द मोस्ट इम्पॉर्टेंट थिंग. Okay. Thus, epistasis is intergenic or interallelic or non-allelic gene interaction. Okay. So this is the most important thing you have to remember. Epistasis is intergenic or interallelic or non-allelic gene interaction. So this is the most important thing that you have to remember. Okay, that I would like to emphasize that. So here you should remember that the epistasis is intergenic, okay, or interallelic or non-allelic gene interaction. ये सबसे अहम चीज़ है और दिस इज़ वेरी वेरी इंपॉर्टेंट थिंग दैट यू हैव टू रिमेंबर. ओके, लेट्स मूव फर्दर. नाउ टाइप्स ऑफ एपिस्टॅसिस. एपिस्टॅसिसचे प्रकार काय आहेत? नंबर 1, डॉमिनंट एपिस्टॅसिस, that is 12:3:1 ratio. Dominant inhibitory epistasis, that is 13:3. Recessive epistasis and supplementary interaction, the ratio of both interaction, that is the recessive and supplementary interaction, is 9:3:4. यहाँ आपको ये बात ध्यान रखना है कि ये जो इंटरेक्शन है, that is recessive epistasis and supplementary interaction, ये दोनों का भी जो रेशो है वो 9:3:4 है. सो दिस थिंग्स यू हैव टू रिमेंबर. सो वी आर लर्निंग दिस two interactions, that is recessive epistasis and supplementary interaction together in one example. Then duplicate dominant epistasis, that is 15:1 ratio. Okay. So these are the most important epistatic interaction. And another interaction, that is duplicate recessive epistasis, that is 9:7 ratio. So these are the different types of epistasis. हे epistasisचे वेगवेगळे प्रकार आहेत, हे लक्षात ठेवायचे. आपण हे एक एक एक्झाम्पल बघणार आहोत, हे एक एक एक्झाम्पल आपण शिकणार आहोत. नाउ फर्स्ट
we shall consider dominant epistasis, that is 12:3:1 ratio. Now dominant epistasis 12:3:1 ratio. In dominant epistasis, one non-allelic dominant gene of one locus masks or the expression of another gene of another locus. In dominant epistasis, one non-allelic dominant gene of one locus masks the expression of another gene of another locus. So this is the non-allelic interaction. Okay, this is the non-allelic interaction where two dominant genes are involved. Okay, from two different locus. Okay, and one gene masks the expression of another gene. Okay, there is masking of the expression of another gene. Okay, so that is the important thing. Example of dominant epistasis in dog. Okay, here is the example. Let us consider the example. Dominant epistasis in dog. In a variety of dog, white colored dog crossed with brown colored dog, F1 generation produce all white colored dogs. Okay, so this is the example. एक प्रकार आहे कुत्र्यांचा, त्याच्यामध्ये पांढऱ्या रंगाची कुत्री आणि ब्राऊन कलरची कुत्री ह्याचं क्रॉस केला आणि F1 जनरेशनमध्ये बघितले तर सर्व जे काही कुत्री होती ती पांढऱ्या रंगाची होती. ओके, सेल्फिंग ऑफ F1 प्रोड्युसेस 12 white dogs, 3 black dogs and 1 brown dog. So the ratio is 12:3:1. So what are the genes and what is happening in this cross? Let us consider the important thing. In this cross, capital I gene is a dominant epistatic gene which prevent expression of another non-allelic dominant gene B, and this B gene is called hypostatic gene. Okay, first of all you have to see that there is the gene interaction. Okay, that interaction is occurring between two non-allelic genes, that is gene capital I and gene capital B. हे दोन्हीही जीन डॉमिनंट आहेत, आय आणि बी, आणि हे दोन्हीही जीन क्रोमोसोमच्या वेगवेगळ्या लोकेशनला सिच्युएट केलेले आहेत. त्यांचं लोकेशन वेगवेगळं आहे, लोकस वेगवेगळं आहे. सो these are the dominant non-allelic genes capital I, capital B, and these genes are interacting. This capital I gene is dominant, so it is called epistatic gene, which prevent the expression of another non-allelic dominant gene capital B. So therefore the expression of this gene is being suppressed or masked. So therefore this capital B gene is called hypostatic gene. त्या ठिकाणी ही गोष्ट लक्षात ठेवायची आहे की हा जो इंटरॅक्शन ह्या ठिकाणी व्हायला लागली आहे, तर ह्या ठिकाणी हा कॅपिटल आय जीन आहे आणि हा डॉमिनंट आहे. म्हणून डॉमिनंट असल्यामुळे तो एपिस्टॅटिक आहे, आणि एपिस्टॅटिक असल्यामुळे काय करतो, ह्या कॅपिटल दुसऱ्या डॉमिनंट जीन जो वेगळ्या क्रोमोसोमल लोकेशनवरती आहे, हा कॅपिटल बी, ह्याचं एक्सप्रेशन हा कॅपिटल आय जीन मास्क करतो आहे. म्हणून हा आय जीन काय झाला, एपिस्टॅटिक जीन झाला. आणि ह्या कॅपिटल बी जीनचं जे एक्सप्रेशन आहे ते एक्सप्रेशन मास्क केलं जात आहे, हाईड केलं जात आहे. म्हणून हा बी जो जीन आहे, ह्या बी जीनला म्हटलेलं हायपोस्टॅटिक जीन. ओके, सो दिस इज द इम्पॉर्टंट थिंग यू हॅव टू रिमेंबर. So in absence of epistatic gene capital I,
or in presence of its allele gene small I, the gene capital B produces black color and its recessive allele small b produces brown color. तर ह्या ठिकाणी ही इंटरॅक्शन कशी होते, तर इन अब्सेन्स ऑफ एपिस्टॅटिक जीन आय, हे कॅपिटल आय जेव्हा जीन अब्सेंट असेल तेव्हा आणि ह्याचाच स्मॉल आय हा अलील आहे हा प्रेझेंट असेल तेव्हा दिस कॅपिटल बी जीन प्रोड्युसेस ब्लॅक कलर. ओके, म्हणजे कॅपिटल बीला जर एक्सप्रेस व्हायचं असेल तर कॅपिटल आय ॲब्सेंट असायला पाहिजे, स्मॉल आय असला तरी चालेल, परंतु कॅपिटल आय समोर कॅपिटल बीचं एक्सप्रेशन हे येऊ शकत नाही. सो देअरफॉर कॅपिटल आय जीन इज एपिस्टॅटिक ऑन this capital B and capital B is hypostatic to this capital I gene. Okay, and this another allele of this capital B produces brown colored dogs. So these are the specifications of these particular genes and their interactions. So considering all these factors and all this explanation, let us see the actual cross of white and brown dogs to produce F1 generation. So here we are taking the white colored and brown colored dogs. So this is the genotype of a white dog, capital I, capital I, capital B is crossed with brown dog whose genotype is small I, small b. So these are the parents. And now its gametes. So what will be the gamete? These are the gamete, capital I, capital B, capital I, capital B. So these are the gametes of this white colored dog. Now what are the gametes of this brown colored dog? Small I, small b, small I, small b. So these are the gametes of these two dogs. Okay, now this fertilization occur and F1 generation is produced with this genotype capital B, small b, capital I, small I, and the phenotype of this F1 generation is all the dogs are white dogs. Why all dogs are white? Because there is presence of this capital I gene. Okay, this capital I gene prevents the expression of this capital B gene, therefore the dogs are white colored. Okay, so you know that this capital B gene produces black color, this is small B gene produces brown color, but in presence of this capital I, these both genes could not produce their coloration. So they are hypostatic. Okay, this capital B is hypostatic to this capital I, and this capital I is epistatic on this capital B. So therefore all the dogs are white in color in F1 generation. Now let us make the selfing of F1 generation. तर F1 जनरेशनचं सेल्फिंग जर केलं म्हणजे त्यातल्या त्या आपसातच त्यांचं क्रॉस केला F1 जनरेशनचा, आहे की नाही. सो दीज आर द जिनोटाइप्स ऑफ F1 जनरेशन, कॅपिटल B, स्मॉल b, capital I, small I, crossed with capital B, small b, capital I, small I. So these are the genotypes of F1 generation, and this F1 generation will be selfed to produce F2 generation. Okay, so here are the gametes of female. So female gametes are arranged on this row, horizontal row.
So capital B, capital I, then small b, capital I, capital B, small I, small b, small I. So these are the gametes of female. Now gametes of male. Okay. So here we are arranging these gametes vertically. Capital B, capital I, then small b, capital I, capital B, small I, small b, small I. So these are the gametes of male and these are the gametes of female. Now make the pairing of these gametes. So pairing of these gametes will produce, so here this and these gametes pair here. Okay. So here what will be the genotype? Capital B, capital B, capital I, capital I. Okay. So capital B is taken from this position, capital B is taken from this male gamete, again this capital I and this capital I. So this will be the genotype of this progeny, and the phenotype is white dog. Okay, because capital I is present. So likewise we have to make the pairing between these female gametes and male gametes. So let us make this in Punnett square. So this is, we are arranging all these things in Punnett square. Okay, here capital B, small b, capital I, the phenotype is white. Capital B, capital I, small I. So here capital B, small b, capital I, small I, the phenotype is white. Okay. Capital B, small b, capital I, phenotype is white. Small b, capital I. Okay. So here is small b, capital I, here is small b, capital I. So here you will find that the B is in recessive condition, but there is capital I. Okay. So there is capital I. So presence of capital I means prevention of color formation. So this capital I prevents the formation of pigment. So if there is no pigment formation, the phenotype of this particular dog will be white. Okay, that is the reason. So small b and capital I produces white dog. Again here capital B, small b, capital I, small I, phenotype will be white. Small b, capital I, small I, presence of capital I produces white colored dog. Okay. Similarly here capital I is present, but here again you see now what is happening here. This capital B and this capital B coming together here, capital B, this is small I and this is small I coming together here, small I. So here you will see that there is absence of capital I. Okay, capital I is absent here, but its allele small I is present and capital B is there. So therefore in absence of capital I, this capital B gene is getting a chance to express itself. Therefore it is producing black colored dog. ओके, हे लक्षात आलं तुमच्या. या ठिकाणी कॅपिटल आय अब्सेंट आहे आणि मग कॅपिटल आय जर नसेल तर हा कॅपिटल बी स्वतःला एक्सप्रेस करणार आणि त्यामुळे कॅपिटल बीचं एक्सप्रेशन हे ब्लॅक कलरचा डॉग निर्माण होईल. ओके, अगेन सेम थिंग इज हॅपनिंग हियर. कॅपिटल आय इज अब्सेंट, so therefore the progeny will be black colored dog. But here capital I is present, so progeny will be white. Again here capital I is present, so progeny is white. Again here you will see capital I is absent, okay, but capital B is present, so coat color of the dog is black.
here you can see here both genes are small b. There is a small I genes are present, but capital I is absent. So in this case you will find that capital B is also absent, capital I is also absent. Therefore this small b is getting chance to express itself, and this small b produces brown colored dogs. हे लक्षात घेतलं पाहिजे की ह्या ठिकाणी कॅपिटल आय आणि कॅपिटल बी दोन्ही ॲब्सेंट आहेत. त्यामुळे स्मॉल बीला चान्स मिळतो आहे स्वतःचं एक्सप्रेशन दाखवण्यासाठी, आणि म्हणून ह्या ठिकाणी हा जो डॉगचा कोट कलर आहे इट इज ब्राऊन इन कलर. जर ह्या ठिकाणी कॅपिटल बी असतं तर ब्लॅक झालं असतं, कॅपिटल आय असतं तर व्हाईट कलरचा डॉग झाला असता. सो देअरफॉर स्मॉल बी is getting the chance to express itself. So in this way one brown colored dog is produced. So this is the F2 generation, and what is the ratio? 12 white dogs, 3 black dogs and 1 brown dog. So this is the F2 generation, and this is the ratio 12:3:1. ओके, अशा प्रकारे 12 पांढऱ्या रंगाची कुत्री, 3 काळ्या रंगाची कुत्री आणि 1 ब्राऊन रंगाची कुत्री, अशा प्रकारचा हा F2 जनरेशन आपल्याला ह्या ठिकाणी मिळालेला आहे. ओके, सो इन दिस वे यू विल फाइंड दॅट दिस कॅपिटल आय विच इज एपिस्टॅटिक ऑन दिस capital I, okay, this capital I is epistatic. Okay, this capital I is epistatic on this capital B. That is the thing. म्हणून ते तसं होतं आहे की नाही. आणि जसं आपण ह्या ठिकाणी बघितलं की या ठिकाणी कॅपिटल आय पण ॲब्सेंट आहे आणि कॅपिटल बी पण ॲब्सेंट आहे, म्हणून ह्या ठिकाणी जो कोट कलर आहे डॉगचा इट इज ब्राऊन. आणि ह्या ठिकाणी ब्लॅक का झालेला आहे? बिकॉज देर इज नो कॅपिटल आय. ओके, सो प्रेझेन्स ऑफ कॅपिटल बी इज इम्पॉर्टंट, and this capital B produces black colored dog. So this is the explanation for this dominant epistasis. Okay, now next, dominant inhibitory epistasis. This is another genetic interaction. Dominant inhibitory epistasis, 13:3 ratio. तर आधीचा जो रेशो होता त्याच्यामध्ये पण इनिबिशन आहे, ह्या ठिकाणी पण इनिबिशन आहे, पण हे थोडंसं वेगळ्या प्रकारचं इनिबिशन आहे. सो लेट अस सी. डॉमिनंट इनिबिटरी एपिस्टेसिस 13:3 रेशो. An inhibitory gene which by itself has no phenotypic effect but when present in dominant state prevents or inhibit the expression of another independent gene present on another location. त्या ठिकाणी हा जो जीन आहे हा दुसऱ्या जीनचा जे काही बायोकेमिकल प्रोडक्ट आहे त्या प्रोडक्टला फॉर्मेशन होण्यापासून थांबवतो आहे. ओके, दिस डॉमिनंट जीन इज इनहिबिटिंग द बायोकेमिकल प्रोडक्शन ऑफ अनदर independent gene, that is non-allelic gene. So here inhibitory action of the gene is seen, and therefore color formation is restricted by one gene, and this action of that gene is called inhibitory action. Okay, so example, coat color in chicken, ratio 13:3. In a variety of fowl, white leghorn, capital I, capital C, is crossed with white plymouth fowl with the genotype small I, small c. तर दोन प्रकारचे हे काय म्हणता आपण चिकन्स आहेत, फाउल्स. त्यामध्ये व्हाईट लेगहॉर्न, पांढऱ्या रंगाचं हे फाऊल आहे, आणि दुसरं पण पांढऱ्या रंगाचं पण ती व्हरायटी वेगळी आहे, प्लायमाउथ आहे. सो बोथ
fowls are of white colored. Okay, but genotype of one fowl is capital I, capital C, and genotype of another white colored fowl is small I, small c. F1 generation produce all white colored fowl, okay, white leghorn with genotype capital I, capital C, small c. So this will be the genotype of F1 generation. Selfing of F1 produce 13 white leghorn and 3 grey plymouth in F2 generation. So the F2 generation ratio will be 13:3. So let us see. You have to remember these key points, the genes and their actions. त्या ठिकाणी हे जीन्स आहेत, त्यांची काय ॲक्शन्स आहेत, हे काय ॲक्शन आहेत. तर जीन आय प्रिव्हेंट पिगमेंट फॉर्मेशन. ओके, दिस जीन capital I is preventing the formation of pigment, color pigment formation होऊ देत नाही, हे जीन I. Gene C produces grey color pigment. So this is the role of the capital C gene. This capital C gene produces grey colored pigment. And recessive gene small I and small c does not produce any pigmentation, hence produce white phenotype. तर ह्या ठिकाणी हे स्मॉल आय आणि स्मॉल सी हे दोन्ही जीन्स जे आहेत हे कुठल्याही प्रकारचं पिगमेंट्स तयार करत नाहीत आणि त्यामुळे पांढऱ्या रंगाचं फिनोटाईप निर्माण करतात. सो क्रॉस ऑफ व्हाईट लेगहॉर्न अँड व्हाईट प्लायमाउथ चिकन्स टू प्रोड्यूस F1 जनरेशन. So white fowl with its genotype capital I, capital C crossed with white fowl small I, small c. So that is their genotype. So these are the parents. They produce the gametes, that is capital I, capital C. Here the gametes are small I, small c. So these are the gametes of these two fowls, and they produce F1 generation with the phenotype white fowls. Their genotype is capital I, capital C, small c. So that is their genotype. Okay, so here the genotype that you have seen here in F1 generation is you have to notice it properly. So these are the gametes, and these gametes produces this F1 generation. Okay, all the fowls are white colored, white feathered. So this is the F1 generation. हे F1 जनरेशन आहे. या ठिकाणी सगळे जे काही कोंबडे आहेत ते पांढऱ्या रंगाचे आहेत, त्यांची जे फिदर्स आहेत ते पांढऱ्या रंगाचं आहे. सो दिस इज द F1 जनरेशन. नेक्स्ट स्टेप इज सेल्फिंग ऑफ F1 जनरेशन. ओके, सो सेल्फिंग ऑफ F1 जनरेशन विथ जीनोटाइप capital I, capital C, small c, capital I, small I, capital C, small c. So these are the genotypes of F1 generation, and crossing of this F1 generation or selfing of this F1 generation produces F2 generation. So gametes, male and female gametes. So these are the female gametes, capital I, capital C, capital I, small c, small I, capital C, small I, small c. Now these are the male gametes, capital I, capital C, capital I, small c, small I, capital C, and small I, small c. So these are male gametes and these are female gametes. So now make the crossing. So this is the first pair of the gametes forming zygote, capital I, capital C. So there is presence of capital I which inhibit the
pigment formation, any color pigment formation is restricted by capital I. So हा या ठिकाणी जो कॅपिटल आय आहे तो काय करतो आहे, कलर पिगमेंट फॉर्मेशन थांबवतो आहे. सो दिस कॅपिटल आय इज inhibiting the color pigment formation. So therefore the presence of capital I prevents the expression of this capital C. So therefore the fowl is white colored. तर ज्या ज्या ठिकाणी कॅपिटल आय आहे त्या त्या ठिकाणी तुम्हाला पांढऱ्या रंगाची किंवा पांढरी पिसं असलेली चिकन्स मिळतील. ओके, सो हिअर अगेन presence of capital I is there, so phenotype is white. Capital I is present, so phenotype is white. Again the same thing is happening. Okay, due to presence of capital I at these locations, you will find that the phenotype is white fowl. Okay, again white because of presence of capital I, because of presence of capital I. But here you can see the capital I is absent. आता ह्या ठिकाणी काय झालेलं आहे, हा स्मॉल आय, इकडचा हा स्मॉल आय, हा कॅपिटल सी आणि त्या ठिकाणी ग्रे कलर फॉर्मेशन झालेलं आहे. सो वाय ग्रे कलर फॉर्मेशन ऑकर हिअर, बिकॉज ऑफ absence ऑफ कॅपिटल आय. या ठिकाणी कॅपिटल आय हा जीन absent असल्यामुळे स्मॉल आय आहे आणि स्मॉल आय असल्यामुळे हे कॅपिटल सी हा जो जीन आहे तो एक्सप्रेस झालेला आहे अँड देर इज फॉर्मेशन ऑफ ग्रे कलर. सो दिस फाउल इज ग्रे कलर्ड फाउल. अगेन सेम थिंग इज हॅपनिंग हिअर, द प्रेझेन्स ऑफ कॅपिटल सी इज देअर अँड absence ऑफ कॅपिटल आय. सो देअर फॉर दिस progeny is also grey colored. So here presence of capital I is there, so it prevents the pigment formation and it stops the expression of this capital C gene. So therefore this fowl is white colored. Again same thing is here, presence of capital I is there, so progeny is white colored. Here absence of capital I, presence of capital C, and therefore the fowl is grey colored. Again here absence of capital I and similarly absence of capital C. So both dominant genes are absent here. इथे कॅपिटल आय पण absent आहे आणि कॅपिटल सी पण absent आहे, त्यामुळे कुठल्याही प्रकारचं पिगमेंट ह्या ठिकाणी तयार होत नाही. हे जे रेसेसिव्ह जीन्स आहेत, हे रेसेसिव्ह जीन्स कुठल्याही प्रकारचं कलर फॉर्मेशन तयार करत नाहीत, कुठल्याही प्रकारचे पिगमेंट तयार करत नाहीत आणि त्यामुळे हा जो फाऊल आहे इट इज ऑल्सो व्हाईट फेदर्ड. सो दिस इज द अरेंजमेंट इन पुनेट स्क्वेअर अँड दीज आर द प्रोजेनीज. सो रेशो ऑफ F2 generation, 13 white colored leghorn and 3 grey colored plymouth chickens are formed. Okay, this is the F1 generation, 13:3 ratio. So in this way this is the another ratio, that is dominant inhibitory gene interaction. तर हे अशा प्रकारे ही दुसऱ्या प्रकारची जीन इंटरॅक्शन आहे डॉमिनंट एपिस्टासिस मधली. Okay, now another gene interaction is very very important, that is recessive epistasis and supplementary interaction. So here we are considering two kinds of interaction simultaneously. One is recessive epistatic gene interaction and another is supplementary gene interaction. तर या ठिकाणी लक्षात घ्या, दोन इंटरॅक्शन्स आपण एकाच वेळेस या ठिकाणी स्टडी करतो आहे एका एक्झाम्पलमधून. एक आहे रेसेसिव्ह एपिस्टॅसिस इंटरॅक्शन आणि दुसरी आहे सप्लिमेंटरी जीन इंटरॅक्शन आणि दोन्हीचाही रेशो सारखाच आहे, दॅट इज 9:3:4. सो दिस इज द example, and in this example we are learning both the gene interactions.
So let us see recessive epistasis and supplementary interaction. 9:3:4 ratio. Epistasis due to recessive gene is known as recessive epistasis. A recessive epistatic gene masks the activity of non-allelic dominant gene. So here you will find that there is a non-Mendelian interaction. So this interaction is non-Mendelian. Here you will find that a recessive gene is inhibiting the expression of a dominant gene. या ठिकाणी तुम्हाला थोडंसं वेगळं वाटेल की रेसेसिव्ह जीन हा दुसऱ्या एका डॉमिनंट जीनचं एक्सप्रेशन जो नॉन अलिलिक आहे त्याचं एक्सप्रेशन थांबवतो आहे. म्हणजे आपण मेंडलच्या एक्सपेरिमेंटमध्ये काय बघितलं की एक डॉमिनंट जीन रेसेसिव्ह जीनचं एक्सप्रेशन थांबवतो आहे. ओके, बट हिअर वी आर लर्निंग समथिंग डिफरंट in epistatic interaction. So here we find that a recessive gene can stop or mask or suppress the expression of a dominant non-allelic gene. That is the important thing. Non-allelic dominant gene expression is suppressed by another non-allelic recessive gene. So this is the important thing. So this is called recessive epistasis. Now supplementary interaction. In supplementary interaction, one non-allelic gene express itself independently but also supplement the action of another non-allelic gene. So what is happening in supplementary interaction? There is one gene. That non-allelic gene express itself independently, but at the same time this same gene supplement or support the action of another non-allelic gene. त्या ठिकाणी लक्षात घेतलं पाहिजे सप्लिमेंटरी ॲक्शनमध्ये की एक नॉन अलेलिक जीन आहे जो स्वतःची ॲक्शन दाखवतो आहे, स्वतःला एक्सप्रेस करतो आहे, परंतु त्याच वेळेस दुसऱ्या एका नॉन अलेलिक जीनची जी काही एक्सप्रेशन आहे त्याला मदत करतो आहे, सप्लिमेंट करतो आहे. आणि ही जी इंटरॅक्शन आहे त्याला म्हणायचं सप्लिमेंटरी इंटरॅक्शन. ओके, नाउ लेट अस सी द एक्झाम्पल. कोट कलर इन माईस. कोट कलर इन माईस, उंदरामधलं जे काही स्किनचा कलर आहे त्याचं हे एक्झाम्पल आहे, कोट कलर इन माईस. इन अ व्हरायटी ऑफ माईस, agouti coat color is controlled by a dominant non-allelic gene capital A which is hypostatic to a recessive non-allelic gene small b. In absence of its dominant allele capital B, this is recessive epistatic action of small b genes. त्या ठिकाणी हे लक्षात घेतलं पाहिजे की इन ए व्हरायटी ऑफ माईस, तर उंदरांची एक प्रजाती आहे त्यामध्ये अगौटी कलर आहे. हा एक प्रकारचा रंग आहे ज्याला करडा रंग आपण म्हणू शकतो. दॅट इज अगौटी कोट कलर इज कंट्रोल्ड बाय ए डॉमिनंट नॉन अलेलिक जीन कॅपिटल ए विच इज हायपोस्टॅटिक. तर हा कॅपिटल ए जीन इज हायपोस्टॅटिक टू ए रेसेसिव्ह नॉन अलेलिक जीन स्मॉल बी. या ठिकाणी बघा, हा रेसेसिव्ह स्मॉल बी आहे, हा एपिस्टॅटिक आहे ह्या कॅपिटल एवरती. इन अब्सेन्स ऑफ इट्स डॉमिनंट अलील कॅपिटल बी. म्हणजे हा स्मॉल बी जो आहे ह्या कॅपिटल बी ह्या डॉमिनंट जीच्या अब्सेंटीमध्ये ह्या कॅपिटल एवरती एपिस्टॅटिक आहे. ओके, जेव्हा कॅपिटल बी हा जीन नसेल आणि स्मॉल बी असेल तेव्हा हा स्मॉल बी ह्या कॅपिटल एला सप्रेस करतो आहे. सो दिस इज recessive epistatic action of this small b gene. The dominant gene capital B in absence of capital A
gives black colored mice. So what is happening here? This capital B, this capital non-allelic dominant gene, capital B, in absence of capital A gene, which is non-allelic, gives black colored mice. जर कॅपिटल ए नसेल त्या ठिकाणी कॅपिटल बी असेल तर त्या माईसचा जो कोट कलर आहे तो काळा रंगाचा होईल. ठीक आहे, अशा प्रकारची ही जीन इंटरॅक्शन आहे. बट द सेम बी जीन in presence of capital A produces agouti colored mice. This is supplementary action of capital B gene. तर आता हा कॅपिटल बी जीन जो आहे तो जर एकटा असेल तर काळा रंग निर्माण करणार, परंतु हा कॅपिटल बी ह्या कॅपिटल ए बरोबर जर असेल तर मात्र मग ह्या कॅपिटल एची ॲक्शन त्याला सपोर्ट करून अगोटी कलर निर्माण करेल. मीन्स दिस कॅपिटल बी जीन इज सप्लिमेंटरी टू द ए जीन. ह्या ए जीनला हा कॅपिटल बी जीन सप्लिमेंट करतो आहे. ओके, सो व्हॉट इज हॅपनिंग हिअर? दिस कॅपिटल बी जीन इज सप्लिमेंटिंग द ॲक्शन ऑफ दिस कॅपिटल ए जीन. ठीक आहे, जर कॅपिटल ए नसेल तर मग हा कॅपिटल बी जीन ब्लॅक कलर्ड माईस निर्माण करणार, पण कॅपिटल ए जर असेल तर मग ह्या एला हा बी जीन सपोर्ट करणार, सप्लिमेंट करणार आणि अगोटी कलर निर्माण करणार. सो दॅट इज द ॲक्शन ऑफ दिस कॅपिटल बी जीन फॉर capital A, and this particular action is called the supplementary action of this capital B gene. Dominant gene A, that is capital A, produce agouti color in absence of recessive hypostatic gene B. Okay, dominant gene capital A produce agouti color in absence of recessive hypostatic gene B. म्हणजे ह्या ठिकाणी हे लक्षात घेतलं पाहिजे की हा जो स्मॉल बी आहे हा कॅपिटल एवरती एपिस्टॅटिक आहे, त्यामुळे जर स्मॉल बी तिथं असेल तर हा कॅपिटल ए जो आहे हा अगोटी कलर तयार करणार नाही. ओके, कारण हा जो कॅपिटल ए जीन आहे, this capital A gene is hypostatic to this recessive small b gene. Thus, recessive gene B is epistatic to non-allelic dominant hypostatic gene capital A in homozygous condition. Okay, तर हा स्मॉल बी जो आहे, स्मॉल बी जेव्हा होमोझायगस कंडिशनमध्ये असेल तेव्हा हा कॅपिटल ए जीन अगॉटी कलर प्रोड्यूस करू शकणार नाही, कारण तिथे एपिस्टॅटिक स्मॉल बी प्रेझेंट आहे म्हणून. सो दिस इज द इंटरॅक्शन. सो यू फील दॅट दिस इज अ रादर कॉम्प्लेक्स इंटरॅक्शन because we are explaining two interactions here, that is one recessive epistatic action of this small b. At the same time we are considering the supplementary action of this capital B gene with this capital A. म्हणून दोन प्रकारचे रिॲक्शन्स आपण ह्या ठिकाणी कन्सिडर करतो. रेसेसिव्ह एपिस्टॅटिक ॲक्शन ऑफ रेसेसिव्ह जीन बी and supplementary supportive action of capital B gene for capital A gene. म्हणून इथे लक्षात घेतलं पाहिजे की बी हा जो जीन आहे हा कॅपिटल फॉर्ममध्ये ए बरोबर इंटरॅक्ट होतो आहे सप्लिमेंटरी ॲक्शनच्या स्वरूपामध्ये, पण ह्या बीचाच अलील जो आहे रेसेसिव्ह अलील स्मॉल बी हा कॅपिटल ए वरती एपिस्टॅटिक आहे. म्हणून हा जो जीन आहे बी जीन ह्याचे दोन्हीही अलील्स
that is capital B and small b, are interacting with this capital A gene. So therefore this interaction is becoming rather complex. So let us see further, then you will get an idea what is happening there. Again I have mentioned the key points here. So what is the interaction that I have explained again here? The non-allelic gene capital B interacts with another non-allelic gene capital A. या ठिकाणी कॅपिटल ए हा नॉन अलेलिक जीनची इंटरॅक्शन कॅपिटल ए ह्या दुसऱ्या जीनबरोबर व्हायला लागलेली आहे. दोन प्रकारे. ठीक आहे. कुठल्या प्रकारे व्हायली? रेसेसिव्ह एपिस्टॅटिक इन द फॉर्म ऑफ स्मॉल बी टू डॉमिनंट हायपोस्टॅटिक कॅपिटल ए फॉर अल्बिनो फिनोटाइप. ओके, अल्बिनो मीन्स व्हाईट कलर. ओके, इन बायोलॉजी अल्बिनो मीन्स व्हाईट कलर. त्या ठिकाणी रेसेसिव्ह एपिस्टॅटिक ॲक्शन व्हायला लागलेली आहे इन द फॉर्म ऑफ रेसेसिव्ह बी जीन, and this recessive B gene is dominant to hypostatic A gene for the production of albino phenotype. दुसरी रिॲक्शन काय व्हायला लागली? The second reaction is occurring here, that is supplementary epistatic interaction in the form of capital B to capital A for Agouti phenotype. ओके, तर अशा प्रकारे बघा, म्हणजे हा कॅपिटल बी ह्या कॅपिटल एला सपोर्टिव्ह किंवा सप्लिमेंटरी ॲक्शन करतो आणि त्याच्यामधून अगोटी कलरचा फिनोटाईप तयार होतो आहे. सो अल्बिनो फिनोटाईपसाठी रेसेसिव्ह दॅट इज स्मॉल बी इज masking the effect of this capital A gene, and for supplementary epistatic this capital B gene is supplementing the action of capital A gene for Agouti phenotype. So you will find that two type of interactions are taking place simultaneously. Now cross the black mice, that is capital B small a with albino mice small b capital A, and F1 generation is produced through this cross. So here black mice, that is capital B small a crossed with albino mice small b capital A. So here you can see that this capital B non-allelic gene produces black mice, and here this small b is epistatic on this capital A, therefore the mice are albino, that is white colored mice. So black colored mice and white colored mice. So why these mice are black white colored or albino? Because of recessive epistasis. So these small b are epistatic on this capital A. हे जे स्मॉल बी आहे हे एपिस्टॅटिसची रिॲक्शन ह्या ठिकाणी करत आहेत कॅपिटल ए वरती, आणि म्हणून हे जे माईस आहेत ते अल्बिनो आहेत, पांढऱ्या रंगाचे आहेत. सो लेट अस सी फर्दर, पुढे बघूया आपण. सो दीज आर द पॅरेंट्स, दे प्रोड्यूस देअर गॅमेट्स. सो व्हॉट आर द गॅमेट्स? capital B small a. So here gametes of this albino mice are small b capital A, small b capital A. So these are the gametes, and fertilization occur to produce F1 generation, and all the mice are agouti colored, okay, with genotype capital A, capital B, small b. So this is the genotype and this is F1 generation. तर या ठिकाणी हे काळ्या रंगाचे उंदीर, पांढऱ्या रंगाचे उंदीर, त्यांचा क्रॉस केला, त्याच्यातून जे काही जनरेशन निर्माण झालं ते अगोटी कलरचे माईस निर्माण झालेले आहेत. तर ह्या ठिकाणी तुम्हाला लक्षात येईल की काय इंटरॅक्शन झालेली आहे. दिस कॅपिटल ए नॉन अलेलिक जीन इज गेटिंग द सप्लिमेंटरी ॲक्शन ऑफ दिस कॅपिटल बी non-allelic gene. So
this capital B is supporting the action of this capital A, and therefore agouti mice is produced. कारण agouti mice प्रोड्यूस करण्याची क्षमता ह्या कॅपिटल ए ची आहे, पण इन प्रेझेन्स ऑफ दिस कॅपिटल बी. ओके, सो बिकॉज ऑफ द प्रेझेन्स ऑफ दिस कॅपिटल बी, this capital A is able to produce this agouti mice. So therefore the F1 generation produces agouti colored mice. Now selfing of F1, that is capital A small a, capital B small b, capital A small a, capital B small b. So this is the F1 genotype which is crossed to yield F2 generation. So let us see. So these are the gametes, female gamete, male gamete. So these are the female gametes, capital A, capital B, capital A, small b, small a, capital B, small a, small b. So these are the male gametes, capital A, capital B, capital A, small b, small a, capital B, and small a, small b. So these are the male gametes and these are the female gametes. Now make the cross here, put the gametes together. So capital A, capital A, capital B, capital B. So phenotype is agouti. So why it is agouti? Because there is presence of capital A and presence of capital B. So both non-allelic dominant genes are present here, and this non-allelic capital B gene is supplementing the action of this capital A gene. So when this capital A is getting the supplementary action of this capital B gene, agouti color is produced. Because this capital A in presence of capital B is able to produce agouti color through supplementary action of capital B. So therefore the color of the mice is agouti. हे लक्षात घेतलं पाहिजे की ह्या कॅपिटल बी ची सप्लिमेंटरी ॲक्शन ह्या कॅपिटल ए नॉन ॲलेरिक जीनला मिळते, त्यामुळे हा कॅपिटल ए जीन ॲगोटी कलर प्रोड्यूस करू शकतो. जर इथं कॅपिटल बी नसतं तर हा कॅपिटल ए जो जीन आहे ह्याला ॲगोटी कलर तयार करता आला नसता. सो देअरफॉर कॅपिटल बी इज सप्लिमेंटरी टू कॅपिटल ए. So here again same thing is happening, capital A, capital B are present, so phenotype is agouti. Again same thing, capital A, capital B are present, so agouti color is produced. Capital A, capital B, agouti, agouti. Now here you can see that. Now here what is happening? So this capital A, this capital A, this capital A, this capital A, this small b, small b, small b, small b. So now you can see here this capital A is here, along with this capital A and capital A, small b is present in homozygous recessive condition. Now in explanation in key points I have told you that this small b is having its epistatic action on this capital A. हा जो स्मॉल बी आहे हा कॅपिटल ए वरती हायपोस्टॅटिक आहे, सॉरी एपिस्टॅटिक आहे. ओके, दिस स्मॉल बी इज एपिस्टॅटिक ऑन दिस कॅपिटल ए. म्हणून ह्या ठिकाणी काय होतं की हे जे होमोझायगस कंडिशनमध्ये जे स्मॉल बी आहे रिसेसिव्ह जीन, तो ह्या नॉन अलिलिक डॉमिनंट जीनचं जे एक्सप्रेशन आहे ते सप्रेस करतो आहे थ्रू एपिस्टॅटिक ॲक्शन. So therefore this small b is epistatic on this capital A, and this capital A is hypostatic to this small b. So therefore the expression of this capital A is suppressed and albino color is produced. So this mice is white colored. Okay, on the contrary you can see here this capital B and capital A together. So they are together, so agouti color is produced, but here capital B is absent, instead small b is present. Therefore
the expression of capital A is hampered or masked and albino mice is produced. So here again capital A and capital B are together, so agouti color is produced. Again here you will find that capital B is absent, but small b is present. So small b in homozygous condition is epistatic on this capital A. So the mice coat color is albino. Here agouti because of this capital A and capital B. Now here you can see another kind of interaction is taking place here. What is happening here? This capital B is present. So when this capital B is independently present, it will produce black color. That I have explained in key points. This capital B express independently itself, producing black color. So when there is no dominant non-allelic gene capital A, so in absence of dominant capital gene A, capital B produces black color. ओके, जर या ठिकाणी कॅपिटल ए असतं तर पुन्हा ॲगॉटी कलर निर्माण झाला असता, जसं ही कंडिशन आहे. कॅपिटल ए आणि कॅपिटल बी एकत्र आहेत म्हणून देर इज फॉर्मेशन ऑफ ॲगॉटी कलर. बट हिअर यू विल फाइंड दॅट capital A is absent and capital B is present, isn't it? So in absence of capital A, this capital B produces black color. Okay, so therefore the phenotype is black here. Again same thing is happening, capital B is present, capital A is absent, so the phenotype is black. Here capital A, capital B is present, so agouti color is produced. Small b, okay, recessive homozygous condition of small b. So this small b is epistatic on capital A, so therefore albino mice is produced. Here again capital B is dominant, capital A is absent, so black colored mice. Again here capital small b is present and capital A is absent, instead homozygous small a is present, so this is small b is expressing its albino. तर ह्या ठिकाणी तुमच्या लक्षात येईल की हे जी काही इंटरॅक्शन आहे ह्या ठिकाणी दोन प्रकारचे इंटरॅक्शन्स व्हायला लागल्यात. एक नंबरची इंटरॅक्शन जी आहे ती आय हॅव शोन इन दिस ग्रीन colored square rectangles. तर या ठिकाणी तुम्हाला लक्षात येईल की रेसेसिव्ह जो जीन आहे स्मॉल बी, दिस रेसेसिव्ह जीन इज इंटरॅक्टिंग विथ दिस कॅपिटल जीन. दिस रेसेसिव्ह जीन इज एपिस्टॅटिक ऑन दिस कॅपिटल जीन, सो दिस इज रेसेसिव्ह एपिस्टॅटिक interaction is occurring here, in this case albino albino albino. And here the capital B is expressing independently itself. On the contrary, here supplementary action is shown here. This capital B is supplementing the action of capital A. Okay, so therefore agouti color is produced because this capital A is finding its expression here in presence of supplementary action of capital B. So in this way you will find that supplementary action produces agouti color and a recessive epistasis is producing albino color. Okay, so two kind of reactions are taking place: albino color production through recessive epistasis and agouti color through supplementary gene interaction. So in this way, in this one example, two interactions are being observed, that is recessive epistasis for albino color and supplementary action for agouti color. So this is the very important example of agouti color and albino along with this black color mice. So in this way you will find that F2 generation is produced, 9 agouti, 3 black
and 4 albino. So the F2 generation is 9:3 black. 4. 9:3. Just a minute. So here you can see. So 9:3:4 ratio. So 9 agouti, 3 black and 4 albino. So this is the example of recessive epistasis and supplementary gene interaction. Now let us further interpret the results of F2 generation. Okay, 9:3:4 ratio in this interaction. So what happened here? Again I am explaining here again for your better understanding. So here you will find that this F2 generation, there are 9 agouti, 3 black and 4 albino. Recessive gene interaction is due to epistatic action of recessive genes small b on dominant hypostatic gene capital A to produce albino colored mice. Okay. The supplementary interaction of capital B gene to non-allelic gene capital A produces agouti colored mice. Okay. So in recessive gene interaction, albino colored mice is produced through recessive epistasis, and through supplementary interaction there is formation of agouti color. Okay, supplementary interaction is shown by this capital B gene with this capital A gene. Thus in this cross we learned 2 gene interactions, that is epistasis and supplementary interaction of 2 non-allelic dominant capital A and its recessive alleles small b with another non-allelic dominant gene capital A and its recessive allele small a to yield dihybrid ratio 9:3:4. So this is the possible interpretation of the above results. तर ह्या ठिकाणी हे लक्षात घेतलं पाहिजे, हे 2 प्रकारच्या इंटरॅक्शन्स आपण ह्या ठिकाणी शिकलोत. सो दिस इज अबाउट epistasis. Okay, so you download this presentation in pen drive and see this presentation on bigger screen, that is television. You can see it on television also. So thank you.